رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فخطبات وبلغه فلا جمعة له. أنصت واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصت واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصت واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله لعلكم ترحمون. الحمد لله القوي المتين سبحانه خلق الإنسان في أحسن تقويم وهداه للمنهج القويم وسن الشرائع فيها القوة والتمكين بحكمته نؤمن وبقدرته نوقن وعليه نتوكل وإياه نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداهم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Shadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin, sedang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengawali khutbah yang singkat ini, khatib berwasiat kepada kita semua, terutama kepada diri khatib pribadi, untuk senantiasa berusaha meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian baik perkataan, perbuatan maupun segala aktivitas kehidupan kita. Karena ketakwaan merupakan sebaik-baik bekal di dalam kita mengarungi kehidupan di alam dunia ini. Dan Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kehidupan yang nikmat bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam Quran surah Maryam ayat 63, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman: A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiyya. Itulah surga yang akan kami wariskan kepada hamba-hamba kami yang selalu bertakwa. Kaum muslimin, sedang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada hari ini kita berada hari Jumat, bertepatan dengan tanggal 1 Dzulhijjah, bulan yang penuh dengan kemuliaan, bulan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang mampu untuk melaksanakan ibadah haji, orang-orang yang senantiasa mendapat kemudahan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun kita yang berada di tanah air ini yang belum sempat untuk melaksanakan kewajiban tersebut, ada hal-hal yang perlu kita lakukan, yakni kita melaksanakan, di samping melaksanakan nantinya salat sunat Idul Adha dan juga melaksanakan rangkaian ibadah kurban. Namun yang terpenting bagi kita, sebelum kita masuki hari-hari yang dianggap oleh istimewa oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana pada 10 malam, pada 10 awal daripada Dzulhijjah ini ada kemuliaan yang Allah berikan kepada orang-orang yang senantiasa untuk melaksanakan amal kebaikan. Oleh sebab itu, mari kita isi hari-hari yang mulia ini dengan berbagai kebaikan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya puasa mulai hari pertama sampai dengan hari ke-9.
terutama puasa pada hari ke-9 yang kita sebut dengan puasa Arafah. Berbakti kita kepada kedua orang tua kita, memperbanyak silaturahim kepada sanak saudara, ziarah kubur, bertaubat dan dari semua dosa. Lebih giat lagi menghadiri majlis-majlis ilmu, memperbanyak membaca Al-Quran, memperbanyak zikir, tasbih dan tahmid, takbir dan tahlil, memperbanyak doa, memperbanyak salat-salat sunnah dan lain sebagainya. Oleh sebab itu, begitu mulianya 10 hari pertama bulan Dzulhijjah ini, sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala bersumpah dalam Al-Quran dengan hari-hari itu dalam firman-Nya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin 'ashr wasyaf'i wal watr. Yang artinya, demi waktu fajar, demi 10 malam pertama bulan Dzulhijjah, demi hari-hari Arafah, dan demi hari raya kurban. Surah Al-Fajr ayat 3. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW diriwayatkan Imam Ahmad, Al-Bukhari dan Tirmizi, Abu Dawud dan Ibnu Majah dari sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah SAW pernah bersabda yang pada intinya, Bismillahirrahmanirrahim. Ma min ayyamin al-'amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yakni ayyam al-'asri. Qalu ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah. Qala wala jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dzalika bi syai'in. Yang artinya, tidak ada hari yang amal soleh di dalamnya lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala selain 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, termasuk lebih utama daripada jihad di jalan Allah? Rasul menjawab, termasuk lebih utama dibandingkan jihad fi sabilillah, kecuali orang-orang yang berangkat jihad dengan jiwa dan hartanya, lalu ia tidak kembali dengan sesuatu apapun dari jiwa dan hartanya karena ia mati syahid di medan jihad. Kaum muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah terdapat hari-hari yang paling utama sepanjang tahun, yakni hari Arafah atau hari ke-9 Dzulhijjah. Pada hari Arafah kita lebih ditekankan lagi untuk melakukan berbagai kebaikan-kebaikan serta berpuasa dan memperbanyak doa pada hari itu. Ketika ditanya mengenai puasa Arafah, Rasul pun menjawab, Bismillahirrahmanirrahim. Yukaffirus sanah al-madiyah wal baqiyah. Allahu Muslim. Puasa Arafah memiliki keutamaan menghapuskan dosa-dosa kecil setahun yang telah berlalu dan setahun yang akan datang. Dalam hadis yang lain pun Rasulullah bersabda, "Ma min yaumin aktsar min an yu'tiqallahu fihi 'abdan minan nar min yaumi Arafah." Allahu Muslim. Tidak ada hari yang Allah membebaskan hamba dari neraka sebanyak yang ia bebaskan pada hari Arafah. Kaum muslimin sedang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam hadis Rasulullah riwayatkan Imam Malik dalam kitab Muwatta'nya beliau, Rasulullah bersabda, Bismillahirrahmanirrahim. Ma ruwiya syaitan yawman huwa fihi asghar wala adhar wala ahqar wala aghyad minhu fi yaumi Arafah. Allahu Imam Malik. Yang artinya, tidaklah syaitan terlihat lebih terhina, lebih terusir, lebih ternista dan lebih marah kecuali pada hari Arafah. Hal itu dikarenakan begitu banyak rahmat Allah Subhanahu wa taala yang turun pada hari Arafah dan begitu banyak pengampunan dosa yang Allah anugerahkan kepada para hambanya pada hari itu. Hal-hal semacam ini tentu sangat dibenci oleh para syaitan. Hari Arafah juga adalah hari mustajabnya doa, sebagaimana disabdakan oleh baginda Rasulullah SAW yang berbunyi, Afdalud du'a du'a'u yaumi Arafah wa afdal ma qultu ana wan nabiyyun min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Doa yang paling utama adalah doa pada hari Arafah, dan sebaik-baik yang aku dan para nabi sebelumku
ucapkan adalah kalimat tauhid, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kaum muslimin, sedang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, Arafah merupakan salah satu rangkaian rukun ibadah haji yang dilaksanakan oleh para calon jemaah haji nantinya, yang pada intinya kita doakan semoga para jemaah tersebut dalam keadaan sehat dan dapat melaksanakan rangkaian ibadah haji dengan sebaik mungkin. Kenapa demikian? Al-Hajju Arafah. Haji itu adalah Arafah. Kalau kita tidak melaksanakan ibadah yang ada di Arafah, tidak melaksanakan wukuf di padang Arafah, maka haji kita tidak akan sah. Kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bagi yang akan melaksanakan ibadah kurban, maka disunnahkan mulai awal Zulhijjah sampai dengan hewan kurbannya disembelih nanti untuk tidak memotong rambut dan kukunya, sebagaimana ini dijelaskan dalam hadis Muslim diriwayatkan oleh Imam Muslim. Namun dalam hal ini bukan berarti diwajibkan, tetapi disunnahkan bagi kita yang sahibul kurban untuk tidak memotong rambut dan kukunya. Terakhir kami sampaikan pada kesempatan yang mulia ini, tentunya pada malam hari raya Idul Adha nanti adalah satu malam yang mustajab untuk kita memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana ditegaskan Imam Syafi'i dalam kitab Al-Ummiyah berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Balaghana annahu kana yuqal inna ad-du'a yustajabu fi khamsi layalin fi lailatul jum'ah wa lailatul adha wa lailatul fitri wa awwal lailatul min rajab wa ila nisfi min sya'ban. Telah sampai berita pada kami bahwa dulu pernah dikatakan sesungguhnya doa dikabulkan pada 5 malam. Yang pertama malam Jumat, yang kedua malam hari Idul Adha, yang ketiga malam hari Idul Fitri, yang keempat malam pertama bulan Rajab, yang terakhir adalah malam nisfu Sya'ban. Kaum muslimin sedang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, bagi kita yang punya kesempatan tentunya, selagi Allah Subhanahu wa taala memberikan umur yang panjang kepada kita, kesehatan kepada kita, manfaatkan dengan sebaik mungkin. Perbanyaklah di bulan Zulhijjah ini, terutama 10 hari pertama dari hari ini sampai dengan tanggal 9 untuk memperbanyak amal kebaikan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan kepada kita, memberikan kesehatan kepada kita. Dan terakhir kita doakan semoga para jamaah Duyufur Rahman, Duyufullah yang sekarang ini mereka berkumpul di tanah suci dalam rangka melaksanakan di antara rangkaian ibadah, walaupun belum waktunya untuk melaksanakan rukun-rukun haji, akan tetapi kita doakan agar semua mereka dalam keadaan sehat walafiat. Nantinya ketika mereka pulang ke tanah air, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala haji yang mabrur. Haji mabrur adalah tiada balas kecuali surga dari Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin sedang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah di antara sedikit khutbah yang dapat sampaikan pada kesempatan hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من كل صحابة رسول الله أجمعين.
وأمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياه نعبد وإياه نستعين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وقرابة أزواجه وذريته أجمعين. ورضى اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوة يا قاضي الحاجات. اللهم اصلح جميع ولاة المسلمين وانصر الإسلام والمسلمين واهلك الكفرة المشركين واعلي كلمتك إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا